بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Вай Делан Элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадаьхкина долуш долу доӀанаш хьахдеш, дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. Цу доӀанашах Делан Элчано деш хилла долу хӀара доӀа ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. Делан Элчано деш хилла доӀа ду-кх хӀара, Делан Элчано кхойкху-кх АллахӀе: اللهم إني أسألك, я АллахӀ, баккъалла хьоьга доьху-кх аса, من فضلك ورحمتك, хьан комаьршо, хьан къинхетам боьху аса хьоьга, я АллахӀ. فإنه لا يملكها إلا أنت. Баккъалла и комаьршо, и къинхетам хьан карахь бен ма бац, хьо бен луш ма вац, и къинхетам тӀебоссош хьоьга, и комаьршо луш хьоьга хьо ма ву аьлла, иштта доӀа дира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара дийцар, хӀара доӀа цхьана дийцарца хоьттина ду хӀара. Ибн МасӀуда дуьйцу вайна, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волча цхьа хьаша веара аьлла, юха и чу витинчул тӀаьхьа цунна хьалха билла хӀума ца хилар аьлла, кхача буй цунна хьалха илла яа хӀума. Ца карийча, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьаболу зударш болчуьнга стаг вахийтара цо, яа хӀума юй аьлла, хьажа аьлла. Цаьргахь кхалла, хьалха йилла хьашана хӀума юй аьлла. Цига вахийтича, цигахь хӀума кара ца йира цу хьашана хьалха йилла, тӀаккха Делан Элчано эццехь дина хӀара доӀа: اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت аьлла. Юха цхьа йоккха хан ялале, АллахӀу субхьанаху ва таӀала шен элчанна, шен пайхамарна жоп делара-кх сихонца. Йоккха хан ялале цунна Делан Элчанна устагӀа беара-кх, кхерзана кечйина устагӀа. ТӀаккха эццехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун элира: هذه من فضل الله. ХӀара устагӀа, хӀара ризкъ баккъалла АллахӀан комаьршо ю хӀара. АллахӀан ризкъ ду-кх вайна хьакхаьчна. ونحن ننتظر الرحمة. ХӀинца вай АллахӀан къинхетаме хьоьжуш ду-кх вай аьлла. Иштта, хӀунда аьлча хӀора лай, хӀора бусалба стага шеко йоцуш АллахӀан къинхетаме хьашт ду-кх иза массо а хенахь, бӀаьрг нахара туху заман чохь. Къаьсттина Ӏеламнаха хьаха ма-дарра, хӀокху хьадисехь, гаттонехь волуш волу стага, гаттонехь волуш волу стага къаьсттина АллахӀе товжа веза, доӀа дан деза цо. Ризкъ доьхуш валахь, кхидӀа мел долуш долу, яъни, хӀокху дуьненан хьаштанаш. Муьлхха а болх АллахӀе дӀакховдо деза цо, субхьанаху ва таӀала. Иштта кху хьадисехь вайна хӀун гучудолу, АллахӀан шукар дан дезаш хилар, АллахӀо вайна тӀедиссош долу и ниӀматаш хьайна доӀана жоп ма-деллехь, хьо шукар даларца, шукар дарца дӀахӀотта везаш хилар АллахӀан, субхьанаху ва таӀала. Иштта хӀокхахь Делан Элчано ма-аллара, шена и ризкъ АллахӀо делча, и комаьршо АллахӀа шена тӀейоссийча, АллахӀо шена жоп делли, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхетта, цундела АллахӀан къинхетаме хьоьжуш ду-кх вай аьлла цо. И АллахӀера дуй, АллахӀо жоп делли, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал а деш, вайна хьахаийтина, цундела хьайна АллахӀ субхьанаху ва таӀала доӀан жоп ма-деллехь, Ӏеламнаха хӀун боху, яъни шукар дан дезаш ахь хилар. АллахӀан шукар дар, Ӏеламнаха хьаха ма-дарра, и хӀун ду, уггар чӀогӀа шукар дар хӀун ду, АллахӀан Ӏибадат дар. АллахӀа билгал ма-дарра иза Къуръанехь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьа ма-дийццара и суннатехь, ахь Ӏибадат дар, иза уггар чӀогӀа шукар ду. Цул тӀаьхьа и ниӀмат АллахӀа хьайна делла долуш долу, АллахӀ реза волуш болу некъаца дӀахьовзадар, цул тӀаьхьа ахь маттах, дагца, маттахца ахь дийцар, билгалдар, дагца мукъарло дар и ниӀмат АллахӀера хилар. Хьайн говзалла, хьайн корматаллица ца хилар, иштта маттаца ахь дийцар иза АллахӀера хилар, и ниӀмат АллахӀера хилар, субхьанаху ва таӀала. Валлаху аӀлам.